Ok, Villaggio Qatar m be wo le to. Yoo, jaŋ mu dulaa le ti moolu ka naa jaŋ, ka domoroolu ke jaŋ, ka sendiroolu ke jaŋ, mooloo le mu. Feŋo bee le bi jee, yaa, feŋo bee le bi jee, family naata seŋ kuruŋ taa noo le, ali ye a luwaasi. Before ma daal saayiŋ, but before is 50 riyals Qatar. Yeah, wo le mu jaŋ ti, Villaggio Qatar, i ye a je le. Brandolu la sopoo siifaa bee, ɲiŋ doo mu Zara le ti. Brandoo siifaa bee le bi jaŋ. Yeah. International shops or national shop, a bee le bi jaŋ. Yeah, Villaggio Qatar. Yoo, ɲiŋ doo niŋ dindiŋolu naata, ɲiŋ a ka kodoo joo, dindiŋolu le bula a kono boriŋ boriŋ. Wo le mu, moolu ɲiŋ na ke wo, luntaŋolu be dookuu la jaŋ ne, bari luntaŋolu i ka i la kodoo bee tu jaŋ ne, niŋ i maŋ i keeku, i ka i la kodoo bee tu jaŋ ne. So, ɲiŋ ne mu tourism ti. A maŋ ke tourism ti de, tourism saayiŋ wo bota le dulaa kotoo le, i be moolu samba la wo to, i be feŋo ɲiŋ ɲanta buŋolu niŋ feŋkolu loo la. Bari tubaaboolu ka naa le kay Gambia. So, i kuma, ali ka kodoo soto le, tourism board ɲanta a je la le. Because i ka naa jaŋ ne ka ɲiŋ siifaalu je le. So, ali si feŋolu ke noo je le minnu ye a loŋ ko ɲiŋ siifaalu ye a loo. Niŋ moolu naata jee, i ka feŋo enjoy jee, luntaŋolu loŋ, banku diŋolu loŋ. So, wo ka bankoo la development, a ka wo le lafaa. Bankoo la development, a ka wo le lafaa. Yaa. Ɲiŋ miŋ be santo teŋ, niŋ i ye a je tubaaboo be minaayoo la, a maŋ ke minaayoo ti, i ye a dadaa le. Yaa, feŋ jamaa le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko touristoolu ka naa i ka a jiibee, sandiroolu ka ke jee, domoroolu ka ke jee, food section wo be teŋ maafaŋo le. So, m maŋ a loŋ fo n si taa noo wo fanaŋ to baŋ. Yaa. Ɲiŋ duŋ, ɲiŋ meeta le, ɲiŋ maŋ ke kuta ti, because ntelu na sawo miŋ ntelu naata jaŋ, wo niŋ saayiŋ meeta le, ntelu le Villaggio, ntelu le ɲiŋ tara jaŋ teŋ. So, duniyaa moo la moolu ka ɲiŋ ne ke. I la bankoo ye a tara ɲaamiŋ, i ye a tara, i ye a develop, a ye tambi wo la. Bari Gambia, niŋ i taata jee sanji 10 koomanto, sanji 10 koomanto, niŋ i taata jee i ka a fo le ko hani. Yoo,